Saya Mas Agil Donatur, ya. Ingat, Mas Agil Donatur. Kemudian silakan ini kontak WhatsApp saya dan juga selengkapnya mengenai detail produknya seperti apa dan juga penjelasan penyakitnya. Tentunya saya akan bahas pada konten selanjutnya, ya. Berikut. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit paru-paru, ya, TBC, bronkitis dan lain-lain. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI pun sudah ada. Silakan kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, ya, sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya, ya. Donatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil, ya. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini, ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tuberkulosis atau nama lainnya disebut dengan nama penyakit batuk TBC, ya, sering disebut dengan nama penyakit TB, ya, untuk nama panggilannya. Penyebabnya adalah bakteri Mycobacterium tuberculosis. Ini yang menyebabkan luka atau plak pada bagian paru-paru, sehingga inilah yang disebut dengan penyakit batuk TBC. Ciri-cirinya adalah untuk gejala awal biasanya batuk, berdahak, tidak kunjung sembuh dalam waktu kurang lebih 21 hari, ya. Kadang bisa lebih sampai berbulan-bulan batuk tersebut tidak kunjung sembuh yang akhirnya mengeluarkan darah. Itu adalah untuk gejala atau stadium lanjut dari penyakit TBC itu sendiri. Ya, jadi ciri-cirinya lebih sering ke batuk, muncul dahak, kemudian disusul dengan keluarnya darah ketika batuk. Nah, itu adalah ciri-ciri dari penyakit batuk TBC. Kemudian faktor penularannya adalah dari si penderita batuk TBC itu sendiri. Misalnya Anda yang masih sehat, kemudian sering berkontak atau kontak dengan si penderita TBC, misalnya satu ruangan atau dalam kelompok tersebut ada yang menderita penyakit TBC satu saja. Kemudian dalam jangka yang sering itu sering bersama, kayak gitu, ya, tanpa si penderita TBC ini menggunakan pengaman pada bagian mulutnya atau masker, maka lebih besar risikonya terjadi penularan atau penyebaran pada penyakit TBC itu sendiri. Karena untuk virus atau bakteri Mycobacterium tuberculosis ini akan menyebar melalui udara dari percikan-percikan air liur. Ya, misalnya dari batuk, kemudian ada semburan air liurnya yang masih terbawa udara atau angin pada ruangan tersebut tanpa adanya cahaya yang cukup, maka itu akan mempermudah penularan penyakit TBC. Karena pada ruangan tertentu yang tidak cukup dengan cahaya masuk, bakteri tersebut akan hidup lama pada ruangan yang tentunya kurang cahaya, ya. Namun perbedaannya adalah ketika ruangan tersebut cukup cahaya masuk, maka ketika si penderita TBC mengeluarkan bakterinya, itu akan mati dalam waktu 1 jam atau 2 jam. Namun perbedaannya jika memang ruangan tersebut kurang cahaya, lembab, maka besar risikonya dalam satu ruangan tersebut bisa menjadi penderita batuk TBC. Nah, itu adalah sedikit penjelasan mengenai penyakit batuk TBC atau batuk berdarah, ya. Batuk berdarah tidak harus bahwa penyakit tersebut adalah batuk TBC. Jadi silakan, rekomendasi utama Anda harus mau cek medis atau ke dokter untuk bisa memastikan penyakitnya. Ya, saya kira itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.